Semua negara ada buat kesilapan, tapi Malaysia buat salah Indodesh tidak boleh terima langsung, harus diperbesarkan. Tak apa nanti potong elektrik. Kesian Jawadesh suka mencari kesilapan Malaysia, tak senang agaknya kalau tak sebut Malaysia. Kesian negara yang rakyat menjadi pemburu ringgit. Momen ASEAN Summit atau Konferensi Tingkat Tinggi ASEAN 2025 di Malaides menjadi perbincangan hangat di jagat maya. Bukan dikarenakan hasil sidang yang sesuai agenda konferensi yang menjadi perbincangan publik, namun dikarenakan adanya kesalahan penyebutan nama pemimpin negara peserta ASEAN Summit, yang dilakukan oleh komentator dari salah satu stasiun televisi Malaides, yang juga merupakan milik pemerintah Malaides kekeliruan tersebut terjadi di saat RTM menyiarkan secara langsung kedatangan para pemimpin negara dalam pembukaan konferensi tingkat tinggi ke-47 ASEAN di Kuala Lumpur pada Minggu tanggal 26 Oktober tahun 2025. Dalam siaran tersebut, awalnya reporter RTM dua kali melakukan salah penyebutan nama Presiden Indonesia Prabowo Subianto dengan malah menyebut nama mantan Presiden Indonesia Joko Widodo. strengthen the ASEAN's community in the years to come. His Excellency Joko Widodo, the President of the Republic of Indonesia. Now as the world's third largest democracy and a founding member of ASEAN, His Excellency Joko Widodo, the President of the Republic of Indonesia. Now as the world's third largest democracy and a founding member of ASEAN, Indonesia continues to be a central voice in geopolitical identity and global engagement. Welcome, Excellency. Dan beberapa jam setelah salah menyebutkan nama Presiden Indonesia, reporter RTM kembali melakukan kesalahan, dengan salah menyebut nama Perdana Menteri Singapura saat ini, yaitu Lauren Wong. Yang malah menyebut nama Perdana Menteri Singapura sebelumnya, yaitu Lee Hsien Long. Kemudian kesalahan reporter Malaides berikutnya, masih dari stasiun televisi yang sama, yang juga salah menyebut nama Perdana Menteri Thailand saat ini, yang seharusnya adalah Anutin Charanvirakul, tetapi yang disebut malah nama mantan Perdana Menteri Thailand sebelumnya, yaitu Sreta Tavisin. Hal itulah yang membuat kegaduhan di jagat maya. Karena bukan hanya kekeliruan pada nama salah satu pimpinan negara saja, melainkan sampai ada tiga pemimpin negara di ASEAN, yang semuanya salah disebut oleh reporter RTM sehingga profesionalitas lembaga penyiaran tersebut dipertanyakan. Kemudian ragam komentar pun bertebaran di jagat maya negeri Malaides. Akan tetapi yang lucu dan menggelikan dari komentar para pengidap Daniel Sindrom mereka warga Malaides khususnya yang bertipe M, merasa seakan-akan tidak ada kesalahan, dan malahan ada yang merasa bahwa itu adalah kesalahan kecil, lalu membuat lying victim. Benda tersalah biasalah manusia bukan sengaja, Apa nak bising-bising dia tersilap benda kan masih baru jadi presiden, biasa le tersilap. Salah memang salah. Dia dah minta maaf relax lah presiden Prabowo pun tak ada hal. Kita pula di luar netizen nak kecoh-kecoh. Isu kecil J itu, aku cakap Konoha saja nak perbesarkan. RTM yang salah, satu Malaysia yang kena. Tak pernah RTM gado-gado, silap satu tu J. Yang teruknya bila pemain bola dibawa dengan kereta kebal keluar dari padang dan belum dibuat oleh mana-mana negara. Semua negara ada buat kesilapan, tapi Malaysia buat salah Indonesia tidak boleh terima langsung, harus diperbesarkan. Tak apa nanti potong elektrik. Konoha Gila Hormat berarti, Malaysia lebih senang sama bapak Jokowi dasar negara Gila Hormat. Kesian Jawa Desh suka mencari kesilapan Malaysia tak senang agaknya kalau tak sebut Malaysia, kesian negara yang rakyat menjadi pemburu ringgit. Dia orang tak sadar rakyat Indo banyak di Malaysia mencari rezeki. Syok sendiri negara wadidaf Konoha. Tak habis-habis mengamuk, patutlah negara Konoha korup. You all so dramatic, benda dah minta maaf dah pun. Malaysia antara negara paling penting di ASEAN bukan Indonesia, di Malaysia lah banyak warga asing khusus ASEAN dan Indo bekerja. Dari sini dah boleh beza Malaysia lebih kuat ekonominya dari Indo, di Indo belum mampu bagi peluang pekerjaan yang cukup untuk warga Indo sendiri, apatah untuk warga asing. Apa pun kau kena terima Indo terlalu lemah bukan yang penting. Jika demikian, apakah pantas warga Malaides menyandang IQ tinggi, seperti yang mereka gembar-gemborkan, dan yang suka menilai orang Indonesia ber-IQ rendah. Warga Malaides selalu berkomentar keluar dari jalur atau keluar dari tema yang terjadi, dan selalu saja berkomentar lain, lalu lari kemana-mana. Begitulah pola pikir warga Malaides khususnya mereka yang bertipe M. Maka tak heran, jika ada yang mengatakan, kalau kaum Melayu Malaides mengidap Daniel Syndrome, yang suka membuat playing victim. kalau tengok isu Malaysia baru-baru ni, berapa saat saja tersilap sebut nama, tapi kesannya bergema satu Asia, Indonesia, Thailand, Singapura, ramai yang marah Malaysia sebab mereka sangka kita sengaja berbuat kianat. Padahal, tak, itu itu bukan niat pun. Cuma tersalah letak dan tersilap cakap. Dan tanya harti M, berani tampil mohon maaf. Lagipun, benda ni dah tersilap sebut nama, celah mana pun tak boleh berdalih. Memang kena minta maaf. Orang Melayu ni menghadapi satu penyakit yang dipanggil denial syndrome. Orang Melayu susah nak terima kebenaran. Kalau apa yang kita kata tu bertentangan dengan sentimen mereka, pandangan mereka ataupun harapan mereka, mereka akan marah. Mereka akan maki kita, ha, buat tuduhan macam-macam awak sudah kena beli awak sudah U-turn ha, awak nak cari jalan nak balik ke Malaysia macam-macam andaian semua yang fitnah tak betul tapi bagi mereka biarlah fitnah pun biarlah bohong sekali pun asal dia orang boleh jawab apa kita kata dengan cara nak menyakiti hati dia akan buat dan mereka tidak berhujah dengan logik atau rasional mereka tidak menjawab atau menafi pandangan kita dengan pandangan mereka namun ternyata masih ada sebagian warga Malaides yang merasa kejadian tersebut adalah hal yang memalukan bagi negaranya. Apalagi dalam acara antar negara, yang dihadiri oleh para pemimpin-pemimpin negara di ASEAN, maupun pemimpin dari negara lain. Dan hal tersebut ditonton oleh banyak orang di dunia. Memalukan betul lah acara besar macam ni boleh silap sampai tiga negara pula tu. Kalau tanya budak sekolah, dorang pun lagi tahu kod. Takkan bangun tidur terus baca skrip tak de double check ke, adoyai. Harus dipecat. Memalukan negara tak buat research ke, tak kenal pun tak layak kerja tu, memalukan. We benda ni pun boleh salah, takkan masa baca tak perasaan langsung. Budak kecil pun tahu Prabowo PM terkini, memalukan. Ni hari-hari kerja kat RTM takkan tak berita negeri jiran, sampai salah sebut nama presiden padahal tiap jiran pilihan raya, ada je tiktok lalu berita TV. Orang event biasa pun takut salah sebut nama, ni pula event besar. RTM ni government punya, tapi benda-benda penting macam ni pun terlepas pandang. Tak sepatutnya berlaku. Teruklah, tak profesional langsung benda macam ini, boleh silap baca dia ingat apalah agaknya. Pengacaranya tiada ilmu geopolitik dan hanya tahu baca skrip, takkan nama silap pun tak sedar. Kita nak memajukan, ni pula buat memalukan. PMX dah bagus sudah, tapi yang lain pula tak jaga imej Malaysia. Kepada kerajaan Malaysia, kalau Majlis Internasional tolong bagi pihak swasta macam Astro dan TV3 kelolakan pengacaraan dan teks. Kesilapan macam ni mencalarkan imej Malaysia, ini bukan majlis kahwin atau mesyuarat AJK Taman. Seratus kali maaf pun imej tetap tercalar. Nampak seolah-olah kita tak cakap dalam mengendalikan majlis bertaraf internasional yang dihadiri oleh pemimpin dunia. RTM ni stesen TV kerajaan tau bukan swasta. Ini sangat memalukan. Minta maaf macam mana pun, reputasi stesen TV kerajaan dah rosak. Salah nama presiden, salah nama negara, salah bendera negara adalah kesalahan yang sangat bodoh kerana ia merupakan maklumat utama untuk setiap negara apatah lagi kesilapan yang macam ni dibuat dalam program yang besar kerajaan selalu minta rakyat semak dulu sesebuah maklumat sebelum disebarkan tapi malangnya stesen TV kerajaan sendiri yang buat kesalahan tak masuk akal ni dengan Indonesia pula tu jadi lagi isu dah lah mereka di seteru utama kita dan yang tak boleh belahnya saat lagi yang kena Anwar Ibrahim disebabkan mereka yang buat Anwar juga yang kena Sebagaimana berita yang beredar, bahwa Departemen Penyiaran Malaysia telah menyampaikan permintaan maaf atas kekeliruan tersebut secara terbuka, dan pihak RTM pun katanya telah melakukan penyelidikan internal dan menyimpulkan bahwa kesalahan itu murni terjadi akibat kelalaian reporter siaran yang keliru atau salah menyebut nama Presiden Republik Indonesia, Perdana Menteri Singapura, dan Perdana Menteri Thailand. Cukup sekian video kali ini. Terima kasih, sampai jumpa lagi.